Paupi Ayacaba, Cruz Corata, uma organização indispensável de nossa comunidade, com um grupo de alrededor de 150 voluntários entre 13 e 80 anos, nada brinda ajudança nesta de necessidade. E a que resultado está um hopi pisar para o do Cruz que na mês não espera. Cruz Corata conheci para dar várias assistências na pessoa que tem necessidade, para poder dirigir a organização melhor, a parte ajudança em diferentes categorieën. Het Rode Kruis op Aruba doet dat eigenlijk op 3 gebieden. De meeste mensen kennen ons van rampenbestrijding en hulpverlening bij calamiteiten. Dat is een van onze 3 taken op het eiland. En daar trainen we onze vrijwilligers eigenlijk allemaal op. Wij proberen ervoor te zorgen dat mocht er zich een calamiteit voordoen op Aruba, dat onze vrijwilligers daarvoor klaar zijn om u, als dat nodig is, te helpen. Een tweede belangrijke taak die we hebben is het ervoor zorgen dat mensen in staat zijn om zichzelf te helpen. We noemen dat zelfredzaamheid vergroten en we doen dat onder andere door het geven van eerste hulp opleidingen. En ieder die dat wil, of je nu individu bent of scholier of bij een bedrijf werkt, kan bij het Rode Kruis eerste hulpopleidingen volgen. En we hebben daarvoor zeer goed gekwalificeerde instructeurs die dat bijna wekelijks verzorgen. Tot slot, de derde taak van het Rode Kruis is sociale hulp op het eiland. Wij helpen dag in, dag uit met onze vrijwilligers mensen die hulp nodig hebben. Cruz Corata caso de emergência que está disponível 24 horas por dia com diferentes artículos para oferecer essa necessidade. E aí que resulta bastante ocupado para a organização, com entre outros passageiros não queda atrás e casos em particular que batem na porta. Esta casa emergência, nós estamos 24/7 bom preparar. Sem muita visa, o pedimento de essa aqui está necessário. Nós temos inventário aqui não, que nós temos de quedar com ele. Cama na mesa disponível, alimento na mesa disponível, água, transporte, tudo coisa mesa disponível e por passa. Nós atendemos aqui na 24 pessoas não em momento não chega alrededor de pouco por meio de 2 horas e para 6 horas ainda parte vai e o resto vai despedir 8 horas ainda. Aqui não tem facilidade de banho, viste, come e aí transporte back. E nós hopia nós trata com humanitariamente sentar na mesa para calmar o dolor também e mira com a raia também. Contabiliza é parte de comunicação com a família aí não. Mas me recorda que não somente gente chega, por exemplo, a não chega Aruba, não chega Aruba, mas não chega Caracas portar não tem autodestinação e não tem placa e não tem comunicação, na gente não também te preocupa onde a queda. Então, esse sempre o Rode Kruis tem. E aí aqui nós caso de emergência está bastante ocupado. Nossa raia 2 basta pisar onde está Santa Lúcia, aquela semana, luna na largo, promena por a buyback e também nossa raia grupo chiquito que de Venezuela também que a perder Ribalama. Então, essa é parte e continuamente, quase turciman, nós temos hobby privado, nós temos família que queda aqui dentro. Naturalmente, tu res aqui não trece gasto não cune. Rode Kruis mister die ajuda financiero. Wij hebben geen winstoogmerk als bedrijf. Wij zijn geen bedrijf als zodanig. We proberen de mensen te helpen. En we doen dat met laten we zeggen, een begroting en een uitgavenpatroon wat op elkaar is afgestemd. Dat betekent dat je dus inkomsten nodig hebt voordat je mensen kunt gaan helpen. Want als je geen geld hebt, kun je mensen niet helpen. Dat begrijpt u ook al. Als er meer geld binnenkomt, kunnen we meer mensen helpen. Het is nu niet zo dat we nu per definitie nee moeten zeggen, maar zoals vandaag, met een speciaal event waarbij we echt willen focussen op een groep kwetsbare mensen in onze samenleving, hebben we daar extra fondsen voor nodig. Dus doen we een fondsenwervingsactie om dat te kunnen betalen. Het Rode Kruis krijgt voor alle duidelijkheid geen overheidssubsidie, we krijgen geen geld van de regering. En we moeten het doen met de inkomsten van het bedrijfsleven. We krijgen een kleine bijdrage van het Nederlandse Rode Kruis en we krijgen bijdrage van individuen die lid willen worden van onze vereniging. Siabo que arbira miembro de Rode Kruis y así también aportar lo costaba solamente 2 florin pa simang of 10 florin pa año. Rode Kruis toma nota que aña aqui
O caso mais frequente quando anda confrontada uma jovem com entre 0 e 5 anos de necessidade. Pensar que organizar cupcake drive dia 7 de setembro próximo para assinar recordar fundo, pero também para articular para por dar primeiro auxílio no caso aqui. A atividade lota lugar na Cruz Corames e lota dia de família.